Surnud! Yeah. Surnud! Surnud!
Alari, kas ma niimoodi õpetasin, et ära joosta või? Jah. Kuule. Surnud. Tule mu selline. Sõis, jah? Sõin hea. Sille nii jääb alust ära, siit mul p***. Mul on endus jääb ära, kui peaga on maa lõpnud. Kus sa nõikud mind enn mitte korda? Kust? Seal trepi juures. Jah. Kumbi jalad reis. Selgi nii läbi. Jah, me hüpsime siit ala sees nii raks täitsa läbi reis, kurdi. Alla üks kuskilt. Jah. Surnud! Out, surnud! Surnud! Punkt, koma! Punkt! Out! Surnud! See oli pumpa! Jaa, surnud! Vaimaan! Surnud! Üksin trippi peale. Vasakule, okei. Out! Ajaa! Surnud! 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 Хороший! Out! Surnud! Out! Surnud! Kuule, te peaksite ründama, mitte kaitsma mehed!
Oi! Jookseme! No ei saa ju! Oli vist rohkem kui viis, on ju? Kuule, punk on hullem kui mina, ju! Neid on vaja ergutada, mitte neid. Ma teed see pohe. Ma arvan, et see ei jõua arvist. Ma proovi. Teeme ruumi sulle. Ups! Sai. Jah. Võtta peeretaks su kaudu reisk. Martin. Tõra. Oi! Sorry! Miks ei ütlen, et sa surma sai? Oma. Ai, bled. Fuck, risk. Minu Aja. Täitsa Risk. Toimi nii, ka. Aika putsi.